Ṃokta jān an leddik nejin ej itok im kōṃṃane program eo an, ikōṇaan ṃokta kwaḷọk ña, eta in Angela Abner, ña ij juon iaan vice principal ro an Jālwōj High School. Im inaaj kile leddik nejin bwe en wōnṃaanḷọk im kōṃṃane kautiej eo an āinwōt ke ṃantin Ṃajeḷ men in. Im wiik in ej wiik in ṃantin Ṃajeḷ. Ñe imaroñ kile leddik nejin bwe en wōj im kautiej koṃeañ kōn utin Jālwōj me ej make wōt, amen, tōma. Iọkwe wōj koṃwōj kajjojo. Ṃoktata ikōṇaan leḷọk aō kaṃṃoolol ñan Jemād ilañ. Kein karuo ikōṇaan leḷọk aō kile ñan lerooj eo bwe imaroñ in tok im bwebwenato kake lio rej ba Lijelbabbūb. Iọkwe wōj kar koṃwōj kajjojo. Ekwe, eta in Lijelbabbūb. Ña juon kōrā in Mājro, ijeṇ me rej ba Laura Beach, Lijelbabbūb Beach. Ijeṇ me rej ba Ekun Metua. Ña itōn bwebwenato kōrā in me rej ba Lijelbabbūb. Kōrā in ej juon kijdik. Im ekar wōr juon nejin ḷaddik. Ḷaddik eo etan kōrā in ej Ḷōbakjānwūt. Erro ar pād wōt ilo ijeṇ rej ba Metua. Aolep iien ḷaddik eo ekōṇaan karriwutwut. Ak kōn an jinen bwe en jab karriwutwut, ekar etal im kajjitōk. Etal im ba, Ṃaṃa e, ikōṇaan karriwutwut. Im jinen ej ba, Lijelbabbūb ej ba, Ñe kwōj itōn karriwutwut, kwōj aikuj in karriwutwut niñaḷọk ak ejjab rōkaḷọk. Im ḷaddik eo ear pokake naan eo an jinen. Aolep raan ej karriwutwut niñaḷọk ak ejjab karriwutwut rōkḷọk. Juon iien, ḷaddik eo eḷak ta an iar, ekōnnaan an riwut eo waan ettōr. Kiiō ekōṃṃan jidik. Ekōṃṃan jidik. Jaje ke emian juon kōto. Kōto itok im bōkeḷọk ñan rōkḷọk. Joñan ḷaddik eo kwōr bwe kwōr bwe emian kajje ñan jinen ke wa eo eban kar tok ñan je. Unin men eo kōnke jinen ejjab kōṇaan bwe armej ro ren jeḷā ke erro ej pād ijo. Ḷaddik eo ear ettōr tok. A iien eo ke rej ba ewōr juon mejān ko ad ilo ijeṇ me rej ba Tela Park. Mejān ko ad er kalle Liejelaḷ. Liejelaḷ. Ippān kar irooj eo. Im iien eo ḷadik eo ej ettoḷọk, ewōr kar juon roro ej ba, Irōbūlbū rōkeañ, wa in wa ḷōbōk jān wūt. Ettor. Ej lo mejānkwaad eo, a eḷak ke roro. Ebar ba, Irōbūlbū rōkeañ, wa in wa ḷōbōk jān wūt. Elo lio mejānkwaad eo. Ej lo wōt, mejānkwaad eo ej kūri. Ej kūri. Im ḷadik eo ke ej etal wōt ak ej ba, ej bar ba juon kattan roro eo an. Irōbūlbū rōkeañ, wa in wa ḷōbōk jān wūt. Elo lio limejānkwaad eo. Jibwiji ḷọkje bōje, ṃwijkōk in io, jopel wa eo. Etum juon to. Kōnke to ko ke raar lukwōj lio bwe rej ḷōmṇak ke enaaj kañ armej ro ilo ioon aelōñ in. Ej bar roro. Irōbūlbū rōkeañ, wa in wa ḷōbōk jān wūt. Elo lio mejānkwaad eo. Jibwiji ṇọkje bōje, ṃwijkōk in io, jopel wa eo. Ear roro, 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 ejako aolepen to ko. Im iien eo, mejānkwaad eo ej ḷōmṇak in kañe. Eba, ḷadik eṇ, itok im bōk kūriji bōrabwe āinwōt ejaad in eab bōṇōjṇōj. Kiiō ḷadik eo ej kūriji, a mejānkwaad eo ej bar kwaḷọk ban naan. Eba, kūriji, kūriji, dede ta ṇe? Dede eateat, ḷadik eo ewaak. Kūriji im joḷọk. Ebar ba, kūriji, kūriji, dede ta ṇe? Dede armwe. Kūriji im joḷọk. Kūriji, kūriji, dede ta ṇe? Dede meḷọkọ. Eñṇe. Kiiō ḷadik eo ke ej joḷọk, ej kūriji bōran mejānkwaad eo. Ak ej joḷọk men ko me men nana ko. Ej joḷọk jetōb eo ippān. Kiiō kōn men in, irooj eo eḷak roñ ke armej rej ba, ejako lio ilo ijo raar lukwōje. Eba ñan ri tariṇae ro an, koṃeañ etal im pukot lale eo lio. Ke ri tariṇae ro an rej etal, rej lo ke ej pād ippān ḷadik eo ḷōbōk jān wūt. Kiiō rebar rọọl im kajjeḷāiki irooj eo. Irooj Jemāluut. Lio ear mejānkwaad, eñeṇ ippān juon ḷadik. Irooj eo eba, kūrtok ḷadik eṇ. Kiiō tōre rej bōkḷọk ḷadik eṇ, ekūri. Eba, ḷadik eṇ, ḷadik eṇ, kwōj itok jān ia? Ḷadik eo eba, ij itok jān ijeṇ rej ba Metua, ṃaan Ḷora. Eba, kwe etan kwōj jokwe ijeṇ? Ḷadik eo eba, erro jinen. Ekwe lale bwe irooj eo eba, ekwe koṃro kab tok ilju ñan ijin. Tōre eo irooj eo ej ba naan eo, ḷadik eo elibōk. Elibōk im keememej naan an jinen. Eba, en jab karriwutu niñaḷọk an rōkḷọk, an karriwutu niñaḷọk. Ijeṇ me rej ba, en karriwutu ḷọk ñan roñroñ im ijekaṇ. A ejjab ijekā me Mājro im Telapak ijekā. Im ḷadik eo ekar rọọl. Erọọl im pukot jinen. Eba, mama e, irooj eṇ eba kōjro ej aikuj in etal ilju. Jinen ej roñ naan eo a eba naan eo. Ta eo iar ba? Kiiō kōjro en itta, ḷōbōk jān wūt eba, ekwe ejjeḷọk arro maroñ ak kōjro ej aikuj in etal. Kiiō Lijelbabūb eba ñan ḷadik eo, ekwe to im jur eō. Ke ej juri, ebar ejja bar naan ko ejaad in oktak roro eo an. Ej juri, ak ej ba jilu, Daddy, Daddy. Ḷaddik eo ej ba, juri, juri, dede ta ṇe? Dede eteet. Juri im joḷọk. Juri, juri, dede ta ṇe? Dede meḷemeḷ. Juri im joḷọk, ejjab ṇe. Ej ba, juri, juri, dede ta ṇe? Dede meḷko. Ejjab. Juri, juri, dede ta ṇe? Dede armej. Kiiō eñeo, jinen ej ba, eñṇe, bōke. Im tōre eo ej ṃōj an juur jinen, erro jibadekḷọk irooj eṇ. Erro jibadekḷọk, ak irooj eṇ, irooj eṇ eilbōk an armej lōḷñọñ ke rej ba, erro makak, erro makak iaar in ḷoratok ñan jekein. Erro makak, āinwōt koṃeañ ej lo nukunuke, āinwōt an erro makak im rebōle mejameañ. Ekwe eñe. Kiiō ejujān ba, koṃiro reḷọñtok. Im iaan kōrā eo an lijelbōbbūb im ḷadik eo nejin ḷobōk jān wūt. Im eba ñan liṃaro liajeḷāro, eba, koṃeañ ruwōj ñan naṃōj. Im iaan kōrā eo an tok lijelbōbbūb bwe en jujān lejeḷā ñan ṃweo. Im eñin ej jeṃḷọkin bwebwenato lijelbōbbūb, bōbbūb, būbbūb. Eñin ej jeṃḷọk eo, ak ṃoktata ikōṇaan leḷọk aō kaṃṃoolol. Leḷọk aō kaṃṃoolol ñan ṃaṃa ro, baba ro, būbū ro, jiṃṃa ro, ledik eo jeier im jatier, ñan ri-jikuuḷ ro ilo Jālwōj High School. Im ro rej pād ilikū ilo aō naaj jutak ijin im kōṃṃane program in. Ri Jālwōj ro, koṃeañ pād ia? Ri jikuuḷ ro ilo Jālwōj High School, koṃeañ pād ia? Jar ko me raar ṃōñā grep, koṃeañ jutak tok. Jar ko raar dik im rūttoḷọk kōn grep ilo Jālwōj High School, koṃeañ jutak tok. Jālwōj, ami tōmaajek ṃae, Jālwōj High School. Epeḷḷọk buḷọk ṇa ñan koṃeañ. Ri Jālwōj, jutak. Koṃeañ kile ṃōñā im jutak. Kwaḷọk ke kwe ri ṃōñā. Ri Jālwōj. Ami tōmaajek ṃae. Juon ñan ri Jālwōj. Rej bōktok jān Likilok bwe ren kōttāik buḷōn. Kwōlo jiep in kōrā bwe ren jeḷā. Kōrā bwe ren kiji, kiji im kabbōje.